Mudah-mudahanlah diberkati Tuhan kalian berdua. Songon i ma nang helangku si Nainggolan. Andorang so sahat pe hamu nga marsitandaan hita taon 2015, ima pas hamu terakhir wisuda. Jadi waktu imana pe hurang sehat tingki ni marsahit, nga martelepon hita. Mulai sian i hubereng sahat tu tingki on, ba asi ma roha ni Tuhan nian. Hubereng kebersamaanmuna do borungkon. Mudah-mudahan yakin dan percaya do au. Dohot na mendukung hamu padua bukanlah orang yang tidak berpendidikan. Berpendidikan, sejauh mana hatinya ini, sejauh mana hatimu, sudah saling mengetahui. Jadi kalau ada pun artinya yang agak keras, ada yang keras sama helaku, sudah saling bisa mengobati dan dapat menutupi. Jadi untuk ini diteruskanlah kebersamaan kalian ya. Mudah-mudahan setelah kami sampaikan ulos hela ini buat kalian berdua, ditangihon Debata ma tangiang nami tu joloan on. Asa anggiat dapot songon pandohan ni natuatua na mandokkon: Udur ma porapora, rap tu dolok, rap tu taruan. Sahat ma hamu padua tong, rumah tangga na marsada ni roha, jala na tongtong denggan hamu padua marsiajuajuan. Na marudut di hasadaon ni rohamuna i, dibasabasahon be Debata ma nian di hamu padua helangku dohot borungku, hagabeon di hajolmaon i. Asa dapot songon pandohan ni natuatua na mandokkon: Tubuan laklak, tubuan singkoru di tonga ni Purbatua. Tubu antong anak dohot boru di tongatonga ni helangku dohot borungku, jala tangiangmuna ma i sahat tu na saur matua. Na marudut tusi, dung dilehon Debata di hamu hagabeon di jolmaon i, dilehon Debata ma tongtong tu hamu ampapaga na lomak, pitu bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan. Tung tu dia helangku, borungku mansari angka ampapaga na lomak i, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Pasingkophon hata na uli hata na denggan i, sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami annon ulos hela on tu hamu padua pininta ni on antong. Leleng hamu mangolu sahat tu parhorasan ma hamu sahat nang tu panggabean. Jadi, eta adong naeng dokkon ni Bapak Samuel manambai tu iboto na otik. Antong pasahathonta nama ate. Jadi na malo hanami, ala naeng pasahathon ulos hela nama hami di apala tingki on. Baen hamu ma na hombar tusi. Jadi songon i do nang di helangku si Nainggolan. Ni on ulos mandar on jala somal do dilean angka simatuana tu helana mandar. Na marlapatan helangku Nainggolan, mandar on bukan do asal dipake. Alai gabe mangarahon helangku do on asa rajin tu ulaon, lumobi ma i di ulaon ni hulahulam, angka tulangmu dohot angka na asing. Jadi pangke ma on hela tu paradaton ate, asa pintor tanda ho naung hot ripe jala pos do rohanami, ai molo rajin helangku tu paradatan, lumobi angka di ulaon ni hulahulam, ba lae pe dohot ito dapot pujian di, apalagi iba, ah, burju do da hela ni si Tabarat i, ninna. Jadi jalo helangku ma on ate. Gabe ma ho boru, rap helaku. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helaku.